Taiwan lenga na changbo loi puthokdana chayol ani gi oiba educational trip ta ji cha bongbong amati magi marup loi oja amati officer sing hoji USA gi South Carolina state ki the Citadel military academy da moi ji lady South Carolina da leiraga moi ki hang bachapa haiba stage da moi leirigo officer sing cadet sing amadi oja sing unabani wari watai sabo unaba interaction program haiter ko atei military academy sing da jusat kadane moi je New York tagi chatlaga west side pau chat kadaba ado matang sida aina mapa moina hajening budi angang hajidi polok matam dari chap mana na phana polok mani ado moina tungda farak tabra apa mi orak paro hektar ba hai bi mama mapa oiba khoina matau karamna loine kari takpi tambi mahi kangaina tamali sajil to honda ba hai bani singba apa biting tak pijab dabra hai bani singba kaya asida makha poli aduna aidi laida pani aidi mapang sida pok mani hai dina khoina pungning hantabagi matau ta de tawatabu khoina moida matam ka to per mo sembi bese yamna matau tai thagat chari